Buenas tardes, estimados, estimadas pasajeros. No pretendo molestarles, no deseo ello. Quiero reconfortar mi espíritu y, si ustedes lo permiten, también reconfortar el suyo. La manera en que quiero hacerlo es a través del diálogo poético. Les quiero compartir algunos poemas. Espero disfruten ustedes de ellos. Comienzo con una poesía de Alichu Macero, poema de amorosa raíz. Comienzo. Antes que el viento fuera mar volcado, que la noche se hiciera su vestido de luto y que estrellas y lunas fincaran sobre el cielo la altura de sus cuerpos. Antes que luz, que sombra y que montaña miran levantarse las almas de sus cúspides. Primero que algo fuera flotando bajo el aire, tiempo antes que el principio. Cuando uno nacía la esperanza, divagaban los ángeles en su firme blancura, cuando el agua no estaba ni en la ciencia de Dios. Antes, muy antes, cuando aún no había flores en las sendas, porque las sendas no eran ni las flores estaban, cuando aún no eran cielo ni rojas las hormigas, ya éramos tú y yo. Alichu Macero, poeta nayarita, nació en 1918. Este poeta, en sus versos acompaña la candorosa alegría, la elegía del verso de la palabra florida. Este hombre, como tantos otros mexicanos, fue inspirado por la poesía, y así durante toda su vida fue acompañado en el trayecto con el verso. Por eso quiero compartirles en este mínimo trayecto, señores y señoras pasajeros, la poesía, el poema, estos versos. Hacer un diálogo poético, hacer poesía y trayecto. Ahora les quiero compartir una poesía de Rubén Bonifaz Nuño. He detenido la respiración para sentir que respira. A la vez has quedado tan presente y lejana, eterna casi fuera del tiempo, sola sin moverte. Y me llenó el terror incontenible de que te hubieras ido, de que te hubieras muerto en sueños o me hubieras dejado entre los brazos. Solo una imagen clara, un simulacro tibio, una perfecta máscara tuya con los ojos cerrados. Pero aquí está de nuevo como una flor brotando, como el alma de una rama florida. Dolor, dulce otra vez, tu aliento dulce. Y en medio de un placer que de tan tierno me congoja, de un sobresalto que me empequeñece, de una paz en tumulto que me ahoga, vuelvo a ser y te miro, vives, estás dormida. Rubén Bonifaz Nuño. Así la poesía de estos mexicanos les comparto. El acto poético es un modo en que puede el hombre hablar de sus adentros, así hablar con la otredad interna, porque aquel que puede conocerse completamente a sí mismo nunca ha existido, y por eso, a través del diálogo poético, uno puede conocerse a sí mismo. Así les comparto, hablando del mexicano, la nación mexicana, son estos algunos de sus poetas, y por eso, porque raíces prehispánicas también tiene uno, les comparto y finalizo con uno en náhuatl, un último verso. En Nezahualcóyotl, canto de primavera, Chopin Cuica, Amoscalco, Pehuacuica, Chechecogua, Quimoyahuaxochi, Tonahuillacuica, Ticahuacacuica, Tochoguali, Aguatigui, Sanquinanquililla, Tochayaca, Quimoyahuaxochi, Tonahuillacuica, Ticahuacacuica, Ochoguali, Aguatigui, Sanquinanquililla. Canto de primavera. Sobre las aguas su canto despliega el hermoso paisano. Bellas flores canta, con el hermoso pájaro rojo su canto despliega en el interior de las aguas que bellamente canta. El hermoso pájaro de hule bellamente canta. Libro de pinturas este corazón, has venido a cantar, hace resonar los tambores. En el interior de la casa de la primavera, solo tú, dador nuestro de la vida,
parte. Poesía en náhuatl, poesía y trayecto, poesía que no es ajena de nosotros, pues es necesario, estimados pasajeros, apropiarnos de este repertorio intangible y material que es el saber prehispánico, la lengua nuestra, el saber profundo de antaño. Gracias, que de todo sea muy hermoso este año.